السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ጅርተኒ ፈያ ቀብደኒ ዋው ዋው ዋው። አንዳንድ ጊዜ እውነት አንድ ላይ ሲሆኑ እንደ እሳት እንደ ጭድና እሳት እንደዚህ ነው የሚሆኑት። ይሄ ሁለት ልጆች አሁን መፍታ እሱን ለብቻ ማክሮ ነው ያመጣ። ዛሬ ብሩኬ የመጣ የሀይሚ ቤት ነው። ምክንያቱ ያመጣውኝ ስጦታ ሁሉም ትናንትና አመጣችን ውሰጂ ያለች ወረወረችና እኔ ተቀበልኩኝ አለ። ከዛ ደግሞ አሁን ፍጹሜ ሰጥቻለሁ። ፍጹሜ ደግሞ ለፍጹሜ ስጦታን ውሰዲ እሷ ስጦታን ትቀበል እያለ ነው። እሷ ደግሞ ምን አለች? አንተ ነው የወሰድክ ማመጣሽው ውሰጂ ያልሽው አንቺ ምን ላደርግ ታዲያ አለ። ፍጹሜ ራሱ ዛሬ ቪዲዮ ተለቋል። እቃ ምናምን ብሩኬ ወርወረዋል እኔ ወስጃለሁ ያለ ነው። በጣም ይገርማል። አንዳንድ ጊዜ ይፈቀራሉ፣ ይወዳሉ ሁለቱም፣ ግን አንድ ላይ ሲሆኑ እኔ እንጃ። አሁን ለስታርቅ ነው መፍታ ሁለቱ እሷን ይዞ የመጣ ብቻን አማክሮ ተቆጥቶ ነው ያመጣ ማለት ነው። እዚህ ብሩኬ ጋር ስትደርስ እንደ በቃ እንደ ኢሳት ብሩኬ ይሳቃል። እሷ ደግሞ ለምንድን ነው የምትሳቂ ትላለች። ወላሂ ላዚም የሚሳቅ ነገር አለ እንዴ? ለምንድን ነው የምትሳቂ? ለምንድን ነው የምትሳቅ ትላለች። እኔ እንጃ። እዚህ ስትደርስ በፊት መጀመሪያ ጥሩ ነበረች። እዚህ አንተ ሁለታችሁ በቃ እዚህ ስትደርስ እኔ እንጃ ተቀየረች ያለ ነው መፍታ ራሱ። እኔ እንጃ ወላሂ ሰውዬ ምን ነክቷል? እኔ እንጃ። ዳኔ የሆነ ነገር ሁለታችሁ ማሊ የሆነ ነገር አደርጓል። እውነቴ ነው የሚላችሁ ወላሂ። በቃ በቃ አልተረጋጌችም እስከ አሁኑ በቃ ይምብል ጭራሽ ዛሬ ብሩኬ ፈታ ዘና ነው ይሳቃል። እውነት ነው የምላችሁ። ለስታርቅ ብሎ የመጣው እሺ ብላ ነው መጣች። እሺ እዚህ ስትደርስ በቃ መልሱ ብሩኬም ዛሬ ይመለሳል፣ እሷም ተመለሳለች። በኋላ በቃ ምን ይደረጋል? መፍትሄው ይዘ ሲሄድ ብሩኬ አምጣ፣ ለምንድን ነው ይዘ ስትሄድ እኔ እሷና እናገራለን አምጣ ይላል። አሁንም ምንም ውጤት የለም። አሁንም ግን ወላሂ እስኪ እናንተ ይፍረዱ። እሷም ትወዳለች ብሩኬም አዎ ወላሂ ላዝም ይወዳል፣ በጣም ይወዳል። ግን ማላቸው የሆነ ነገር አለች፣ አልተረጋገችም እስከ አሁኑ። እሷ ያለችው ሱሲ አልጋ ላይ የቆያችሁ ነው እናንተ ጎደኙማ የቆየ ነው ያለች ነው። እኔ ደግሞ ዳኔን ትናንትና ነው ያገኘውኝ። እንዴት እኔና ዳኔ አንድ ላይ ታደርጋለ? እንዴት ጠረጠራለ? እኔ ትላለች። ብሩኬ ደግሞ ምን ትሰራለ? እሱ ስጠራ ለምንድን ነው ህርሺ ሄደሽ እንትንሽን ለምንድን ነው እዛ ጋር የምትከበሪኝ? ለምንድን ነው ሁልጊዜ ሲጠራ ለምንድን ነው ህርሺ? ሀብል ሲጠራ ሀብል ሀርሰረሺ አንገትሽ ዝም አልኩኝ። ጠራሽ ሲመጣ ጭቅጭቅ ነው። ምንም የሚጨምርም የሚቀንስም የለም ያለ ነው። እንግዲህ ከዚህ በኋላ ታያላችሁ። በቃ እኔ ከዚህ በኋላ ደከምኩኝ ያለ ነው። እንግዲህ በጣም ይከብዳል። ብሩኬ የሆነ ነገር አስቧል መሰለኝ። እኔ እንጃ። በቅርብ ጊዜ ጠብቁ እያለ ነው። እንግዲህ ያለ በሰላም ያደርጋችሁ። ምን እንላለን? ከባድ ነው ግን እንደዚህ እንደዚህ ፍቅራቸው ሰው ኒንጃ ወላሂ አይን መሰለኝ። ወላሂ ላዝም እነሱ ፍቅረኞች አሁን እነሱ ፍቅር እንደዚህ መሆኑ በጣም ከባድ ነው። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ለምን እነሱ በቃ ወላሂ እኔ በፊት እነሱ ነው ሁልጊዜ የሚያዩ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ደስ ይላሉ። ፍቅሩም ያኒ በቃ እሱ እንደ ህፃን ልጅ ያደርጋል። ሃይሜን ተሸከሚ ስትል እሺ ብሎ ይሸከማል። በቃ ኒንጃ ወላሂ
አሁን እቃ ምናምኑ መለሰሽ ትናንትና አንተን በቃ አሚሮ ላይ እንዳይመጣ አልፈልግም ያንተ እቃ ብላለች። እቃ ስትመልስ እቃ ብቻ አይደለም እኮ ሰው የምታስታወሱ ማለት ነው። አሁን እነሱ ብዙ ነገር አለ በልብስ ወይ በወርቅ በስልክ አይደለም። ወላሂ እውነቴ ነው የሚላችሁ በስልክና በወርቅ አይደለም፣ ብዙ ነገር አለ። ቪዲዮዎቹ ራሱ ቪዲዮ ቪዲዮቸው እሱ ላይ ዩቱብ የሶቱብ ላይ ብሩክ ዩቱብ ላይ አሉ። ይሄንን እንዴት ያቃጠላላችሁ? ይሄንን ቪዲዮአችሁን ተቃጠላላችሁ ወይስ እኔ እንጃ። ቪዲዮ ራሱ ብታዩ እንዴት እኔ እንጃ ወላሂ ግራ ይገባል። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ደግሞ አንዳንድ ሰዳቦች አውዙ ቢላ ምን ሸጣኑ ረጂም አትስደቡ፣ ታዋችሁ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ስድብ የማንም ምክር ነው እንጂ ስድብ ሰው አይመልስም። ሰው አይመልስም በጭራሽ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ስድብ ሰው አይመልስም። ምክር ነው እንጂ ሰው ካጠፋ ምክሩ። ስድብ ወላሂ እንደ ስድብ እሷ ግን ጎበዝ ናት ወላሂ። ስድቡ ብታዩ ወርቁም መልሺ፣ ስልኩም መልሺ ምናምን አውዙ ቢላ እቺ ሙትቻ ወላሂ ስድቡ ያስጠላል ወላሂ ላዚም። እሷ ይሄን ተሰማለች እና በውስጥ ይላካሉ ያለች ነው። ትናንትና ወደ ስልኩን ውሰጅ ያለች እምቢ ያለ ብርከ። ትናንትና ደግሞ ወርቅ ምናምን ልብስ መጣ ወረወረች። ዛሬ ደግሞ ፍጹም ይወስዳል እሱን ልብሱን ብሩክ ያልወሰድም። በጣም ከባድ ነው። አሁንም አልተረጋጉም ሁለቱም። አሁንም እሳት ነው። አሁን ምንም መፍታ ራሱ ብቻና አውርቼ ሲመጣ ጥሩ ነው እሺ ብላ ነው የመጣችው። እዚህ አንተ ጋር ስትደርሰ እንዴት እንጃ አለ ወላሂ። የሆነ ነገርማ አለች ወላሂ ላዚም እንጃ ወላሂ። በጣም ከባድ ሁኔታ ነው። እንግዲህ ምን ይደረጋል? ሰላማችሁ እንደ ድሮ አላህ ይመልሳችሁ፣ አላህ ይመልሳችሁ። እውነት ምን እንላለን እንግዲህ የኛ ምንም እንደረግም አንዳንድ ደግሞ ወጣችሁ የምትሰደቡ እንደዚህ እነሱ ግን አንድ ቀን አንድ ላይ ሲሆኑ ሲመጡ ታፈራላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ ታፈራላችሁ፣ ነገ ታፈራላችሁ። ስለዚህ አትስደቡ፣ ስድባችሁን ተው። እነሱ ማል አትግቡ። እናንተ ወላሂ ከቻላችሁ ቁጭ ብሉና እዩ እስከ መጨረሻ። እውነቴ ነው የምላችሁ ስድብ የማንም አይበጅ፣ ምንም ውጤት አይመጣም። የባሰ ነው እንጂ የሚሄደው ወላሂ። እሷስ እናንተ ስድብ ነው እንደዚህ ማደርጋት። በአብዛኛው ይላካሉ፣ ቱክቱክ ላይ ቁጭ ብሎ ያወራሉ ምናምን ያለችው ነው እንግዲህ። ከባድ ነው። akkuma argitanii egaa haimeenii fi burukeen ammallee walii galuu hin dandeenye ibiddaaf cidii ta'u manfutaan miskiina wallaa jidduutti rakkataa jira. Har'a walitti araarsuu fidee ishee qobaatti gorsee fidee egaa yoo burukee bira geessu ibidda taate ammallee waa namichi gaafama waa akkasaan ishee burukee waliin galle waatiin harkaan qabee taasila waan finfinne kana keessa jiru nama sodaachisa jedhanii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاعد بيتي والله لما قد سيسا أكو مرقتني أرى ربصو في آن إني أراجرو قارو مو يوسف هر بركاني كل فيوسك زي كاني متيرو قاربي إشيت ما كل في تاجتي ما كل في تاجتي كي مالي في ملون لما قلتي داني برتي كبجو ديمتي جنا hin beeku jette isheen garuu yoonni sawaan maaliif achitti iyyaate yeroo hundaa habilii sitti hidhenan dhiise achitti xaxxee kabajjenan si dhiise hanna waamee natti iyyusi waan hundaayyusi ifatama duraan gaafadhe sitti kufe didde maal godhinaan jetta ammaa kanaa boodaa jedhe gana sitti agarsiisa asaa yaalloo yaala jedhu ahunu ሌላ ወንድ ይመጣል። ደግሞ ሌላ ወንድ ሲመጣ የኛ ደግሞ ሀይ አበባዬ እንላል። የሀበሻ ጨብጫቤ እንደዚህ ነው። ዱጉመ እንጃ ጨበጭቡን ከኝ ተከ ወል ነመፉነ ተከነገር ነመፉነ ረቢ ነው ፋዲሱ ዱጋ ረቢ አካ ሀበሻ ከነን ጅሩ ሃይሜ ኤሰጌስ ጀደኒ መታቲ ከወል ኦልባተኒ ጀቹ ዱጋ ረቢ ስኒትማ
eessa geessi jedhanii ishee malee namni addunyaa kana irra hin jiru jechaa jiran jechuudha. Warri ishee hordofu hundinuu hallamaan isaaniiyyuu jechuudha. Miliyoona 2 ishee gashanii jechuu eengadda. Burkeen illee ture miliyoona 2 galee duraanii. Har'a gizee isheen bakka biraatti argamte way sababa farankii sanaatti gisa isaan wal lolanii takkumatti sassamaayii irra isheen jirtu lafatti fuudhanii akkuma oqqee maragan. Wallahi dhuguma siniin jedha wallahi. Yaa arrabaa otoo anatee dhugaa rabbii asii hin bahu garuu isheen cimtu anas baatee jirtu. Wallahi ani ishee jedhanii inni kaan tuubii banatee inni kaan immoo tuktukii isaa irratti liibii isaa banatee waanuma isheen gar tokkoon burkee han hordofutu jira han deeggarutu jira gar tokkoon han ishee deeggaranitu jira lama ta'anii achumatti jechuu warri hordoftoonni isaanii achumaan fachitti lamatti wal hiranii wal nyaachisan ijoollee arrabaati maal jedhu warqii inni sii bite deebisi uffata silkii inni sii bite sana silkicha sana wuddiidha miti reega beektu Itoophiyaa keessatti birriin sun amma 100 meeqa jedhani 150 maal jedhani silkii suni jechuudha akka Itoophiyaatti silkii sanas deebisii ishee jedhanii silkii sana deebistee gadda fiddee jennan burkeen irraan fuune kaleessa immoo warqii mormaa jettee saayitii homa jettee wayyaa jettee fiddee hoo jettee ammas jedhee fuudhii deemin sirraan fuudhuu jennaan irraa fuudhee wani darbate isheenis uffata sana barbaadde fudhattee darbatte jechuudha. Inni achumarraan gadee fudheera deemina biraatii jedhe hin deemu jette. Wallahi nama kolfisiisa dhugaa rabbi akka ijoollee sabiyyiiti ta'e waan jidduu isaanii waan isaan tuqee ani hin beeku wallahi laazim baay'ee tokko nama gaddisiisa. Isuma nagaa kanaa yoo bira gaanii akkuma ibidduma taa'u lamaan isaanii jechuudha. Kophaatti naguma isaaniiti gizee dhufan hundinuu gizee wal bira gaan bicha akkuma ibiddaa. Maftaan miskiina wallahi laazim walitti araarsuuf har'a fidee dhufe. Kophaatti gizeen fidee gorsee hunda godhee fidee ishi jettee dhufte. Yoo waa burkee bira geessu ibidda taate. Burkeen kolfina maa kolfitaa jette. Wallahi har'a burkeen fataa jedhee jira. Dhugaa rabbi isinitti hima. Kanaafiyyuu arraba namaa fi keessaanii mizeejiin dhufee nagahee kunoo isinii deebisee jira. Uffatas minaaminis jette. Silkiin deebisne garuu waan isheen deebiste uffata sanallee burkeen fuunee burkeen hin darbatee fitsumeen viidiyoo tokko gadhiiseera guyyaa kana uffata sana warqii sanas anatu fuudhee burkeen darbatee deemee jedhee itti deebisii kan jedhudha. Burkeen amma maftaatti kan himaa jiru warqii sanaa fi uffata sana akka isheen fudhattu godhii ani maannaa godhaa jechaa jira burkeeni. Akka fe'eteeyyuu Sixoota dura namaa laatame kennaa dura namaa kenname namni namaan jee sammuu namaatiin deemti miti haymeenii kana dogongortee fiddee addabaabii irratti immoo uffata durbitee fi warqii durbitee fi fudhadhu jechuun kuni jecha namaatiin deema miti sammuu namaatiin fe'aa jedhu nama jalaa hin baamu yoomuu jecha namaa jalaa otoo maal ta'e hin baamu dhugaa rabbi wallahi isa dhugaan sinitti hima. Unuu kana amma biyyarraa baanee jirru waan meeqa nuun jedhu gadi baanee ija namaa arginu gadi baanee balbala kana. Balballi kun haan fakkaatu hin beekne kana waan biyyarraa nuun jedhan immoo wallahi isa dhugaa rabbii han namni baatee hin deemne baadnee deemnaa jechuudha. Maaliif rabbitti dhiisneeti jiraachaa jirra malee otoo akka namaa ta'e gadiyyuu baatanii hin deemtan otoo akka namaa ta'e hin jiraattanii addunyaa kanarra otoo nama akka namaati ta'e jechuudha jecha akka namaati ta'e dhugaa rabbii. Kanaafuu jecha namaatiin deemuu miti jecha namaatiin deemtee warqii waggaa tokko morma isheerra jiru. Fuutee darbatte kaleessa itti jechuudha. Innillee fudhannee itti darbate fitsumeetu itti geessuu fi fudhattu fitsumeen itti alaatu jechaa jira. Kanaa booda immoo na argitu anis isheenis mangadaa isheerraa deemtu anis mangadaa korra deema jedha. Egaa deetii jarri lamaan innis fiqireenya addisiinuu fiduuf fakkaata. Isheenis fiqireenya addisiinuu fiduuf hawaasa nuti immoo harka cabacabna. Acabcaabii nuti. Nuti acabcaabii hedduu beektu wayii kana jaallanna beektanii acabcaabii dhugaa rabbiiti. Waan nuun gashine keessa gashine gallee kana arrabsu dhugaa rabbii. Mee maal bu'aa maaltu argatama deebisi jedhanii jennaan deebiste. Mee arrabaan wallaahi laazima arrabaan ishee haati burkee naftu. Haati ishees hin naftu ishees jechuudha. Isheenis hin naftu. Han isaan godhan isinuu argitu jedhee yaada wallaahi tuktukii irratti han isaan hojjetan. Mataa ishee gadi galgashanii shalliyyee maaliyyee yaa abashaa dhugaa rabbii wallahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dur ishee malee namni hin jirtu.
ishee malee hin jirtu addunyaa kanarra. Amma gizee gadi fuudhimu takkatti akkuma antinii gadi darbatan takka ol nama fuudhu takka gan nama fuudhu yaa bashaa wallaahi.